Hola dorados, ¿cómo están? En esta ocasión los he traído a Cascadas Mágicas en Oaxaca. Vamos a ver qué tal están. Las cascadas están preciosas, el lugar está súper bonito, súper tranquilo. Ustedes saben que siempre el contacto con la Pachamama es algo único. El aroma es un aroma a hierbas, a té. Delicioso. El sonido del agua es súper relajante. La verdad, el trayecto sí está un poquito complicado porque son muchísimas curvas. Es internarse en la sierra, en. ¿qué será? Es que no es selva. Bueno, ya les dejaré aquí el dato. Y la verdad, eso complica un poquito el acceso. Sí, sí es, es difícil, es complicado. Sin embargo, por todo lo que nos ofrece la naturaleza, yo creo que vale completamente la pena. Es uno de los lugares más bonitos que he visto aquí en Oaxaca, más hermosos, más únicos. Entonces, la verdad, aquí sí se los recomiendo venir, pero tomen en cuenta estos puntos importantes que les digo porque aquí el acceso que estamos teniendo ahorita es entre rocas. Entonces, pues sí, es, es un poquito más, más complicado. Este lugar es perfecto para las personas que les gusta la adventure, que implica la convivencia con insectos o ensuciarse. Si este no es tu caso, puede que esta no sea la opción más favorable para ti. Aquí el camino está super cool, pero miren, está estrecho y entre rocas. Wow. Siempre la naturaleza impone muchísimo. muchísimo. Miren qué bonito tono tiene el agua. Está bellísimo. Saben, también algo que me encanta es que no hay tanta basura tirada Aún es un ecosistema que logra mantenerse con limpieza Las aguas limpias Sí, hay gente, pero en realidad no está saturado de personas Y eso también es algo que me encanta Que, que sea más íntimo este tipo. Ay, vengan, chavaleros Agarrémonos de las manitas Y pasemos por debajo de esta roca wow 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 Es una experiencia única, ¿eh? sus aguachus, yo en este cuidaron, pero voy a sacrificar a los fieles Converse que nunca me falla. En esta zona encontrarás personal que te ayudará al ascenso a la cascada, mostrándote por dónde es más seguro caminar. Ay, oh, qué frío. Oh my goodness. Vamos a colocarle la funda de agua al teléfono porque no quiero, que, perdón, no quiero que ocurra una tragedia. Entonces, pues vamos a colocarle la funda. Aquí ya están los Converse haciendo su mejor trabajo. Ah, está bien fresca el agua. todo está bien. Señor. Sí, sí, sí. Miren aquí la corriente de agua súper fuerte. También vengan con mucho respeto a estos lugares recuerden que yo siempre les recomiendo pedir permiso antes de ingresar a estos lugares respetuoso con su chimilto un lugar secreto lleno de abundancia tranquilidad y reposo para evitar algún accidente o cualquier cosa. Miren qué clarita está el agua, súper clarita, súper, súper, súper clarita. También hay una agarradera. Pero be careful, con mucho cuidado. cristalinos que es lo que más me encanta y sobre todo con un clima delicioso ya saben aquí hay calidez es cálido y el agua de hecho está templada entonces la verdad está súper súper rico si sí, ya meterte de cuerpo completo pues si sí te genera frío pero ¡qué frío te has metido poco a poquito igual tu cuerpo se va adaptando entonces recuerda visitar méxico visita oaxaca de verdad lugares preciosos toda ¿no? la república mexicana y mira la verdad es un contacto con la naturaleza increíble increíble de verdad es una cosa súper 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 bonita súper linda sabes que yo siempre orgullosa de mostrar cada estado de la república de la mano de ustedes recuerden que si les está gustando el video denle like compartir ya nos sigues en TikTok, en Instagram o en Facebook. Si no lo has hecho, te dejo aquí las páginas. Sí, los fieles Converse el agua cristalina ¿Qué les puedo decir el aire aquí es tibio es sabroso porque no es frío ni caliente el agua está deliciosa la personas, no hay muchas personas miren el contacto para la naturaleza tan precioso que estoy teniendo aquí recargado yo me encuentro aquí, miren. Y aquí disfrutando del agua. Recomendaciones. Existe una ruta saliendo de Huatulco para llegar en transporte público a este encantador lugar, pero no te la recomiendo. La razón principal es porque este transporte solo te dejará cerca de San Miguel Puerto y de ahí tienes que tomar otro transporte que te lleve directo a las cascadas, que de ahí de regreso son 400 pesos y también pedirle que te espere. Y también, si decides hacerlo, recuerda llegar súper temprano para evitar contratiempos. Y para que te desgastes menos, mejor contrata un tour o renta un auto particular. También quiero sugerirte contratar un guía local. En tu trayecto, ellos mostrarán el camino más apto para llegar a las cascadas y evitar que te pierdas. No tienen una tarifa fija al momento. Tú les das el dinero a tu consideración y no te espantes por su forma de persuasión, cosa que yo sí hice, porque se acercan en motos y te empiezan a hacer señas. Ya cuando bajas el vidrio es cuando te explican lo que realizan. Y si te soy honesta, son muy necesarios. Ya que en estas áreas no hay internet, son muy amplias y a veces el Waze te puede fallar. El costo de acceso es de 70 pesos por persona y la caseta de cobro es como aproximadamente 10 minutos antes de llegar al estacionamiento de las cascadas. Es esta que te muestro aquí. La comida que encontrarás a unos pasos de las cascadas son snacks. No hay restaurantes. Solamente es una pequeña tiendita en donde venden cosas como papas, palomitas, cervezas, dulces, etc. Los restaurantes los localizarás en tu trayecto cuando vayas a las cascadas, así como tiendas de plantas medicinales y venta de cacao. Y no olvides llevar repelente de insectos, dos cambios de ropa, toalla, zapatos para playa, protector de agua para tu teléfono, papel de baño y gel antibacterial. También te sugiero cambiarte en el baño del estacionamiento porque no vas a poder localizar otro lugar para realizarlo. Y bueno, adorado vestido con esta preciosa postal desde el estado de Oaxaca. Si les gustó denle like, compartir, suscríbanse al canal, denle también like a nuestras páginas en TikTok, Instagram y Facebook. Saben que yo siempre con mucho cariño les realizo todos estos videos para que ustedes cuando tengan la oportunidad lo puedan visitar. Y si no tienen la oportunidad presencial, al menos lo conozcan por parte del video y ya si les llegan a preguntar, ustedes también ya sepan de mi mano. Les mando muchos besitos y espero que les haya gustado. Bye.